Ya, mejuah-juah man banta kerina i bas wari enda, jumpa ka kita i bas sermon PJJ online GBKP Runggun Tiga Baru, guna menaken sermon PJJ online-ta, mari ras kita muji Tuhan. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 20. Kitab Ende-enden nomor 20 ayat 1 ras si peduaken, "Reh Kam min, reh Kam min," siendeken ras umputenna. Reh Kam min, reh Kam min, dahi Tuhan si mbelin, bereken baNa ras pujin, dahi min, dahi min, dahi min. Inget min, inget min, ngaruh Tuhan bandu kin, pemereNa la erkerin. Inget min, inget min, inget min. Ope lenga sidengkehken Kata Dibata si jadi renungenta i bas PJJ-nta i bas minggu enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i bas lias ras perkuah ateNdu, si tetap isehkenNdu man kami kerina anak-anakNdu. O Tuhan, bujur pe ikataken kami, Bapa, i bas kerina dampar kegeluhen kami, enda pe, Bapa, Kam kap tetap si masu-masu kami. Janah i bas paksa enda pe, Tuhan, reh kami ngadap ku Tuhan. Ate kami lako muji gelarNdu si badia, rikut pe lako ndengkehken kataNdu. E maka, Tuhan, mindo kami man baNdu alu meteruk ukur, Tuhan. KataNdu si isehken kemahenNdu pendeta kami kentisik nari, Tuhan. Mari Bapa, campur tan Kam, Tuhan. Kam Bapa si mbereken kepentaren, si ngurapi kemahenNdu pendeta kami, gelah banci pe kataNdu isehkenna man kami kerina jemaatNdu perpulungen Tuhan, gelah alu bage Bapa, tangkas pe man kami kerna kata Tuhan, janah pe banci jadi gelemen kami, jadi gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ngerana dagena Kam, Tuhan, arah kemahenNdu enda, Kam, Tuhan, tetap si masu-masusa. I bas gelar Jesus Kristus, isehken kami pertoton kami man baNdu. Amin. Gundari iserahken kami man pendeta guna mbabai renungenta. Ipersilahken kami. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, mari sibuka lebe Pustaka Si Badia, radu ras kita kari mbegiken pengogen Kata Dibata enda, i bas Injil Matius bindu 5 ayat 13 seh ku ayat 16. Matius bindu 5 ayat 13 seh ku ayat 16. Bagenda Kata Dibata iogeken kami. Bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e lanai erguna. E maka iambekken jenari idedehi kalak. Bagi terang si seh kal perluna i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. Kuta si lit i das uruk la banci lang teridah. Labo isagani kalak lampu, kenca bage itutupina alu tumba. Tapi itamakenna ku datas nahe pertendangen, gelah terang iakap kalak kerina si lit i bas rumah e. Dage, ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga. Seh i jenda. Mejuah-juah lebe man banta kerinana. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, bagin Kata Dibata si enggo ndai ras-ras iogeken bage pe sibegiken, enda merupaken bagin dari khotbah Jesus i datas uruk. E me kap i bas Matius bindu 5 seh ku bindu 7. Janah bagin khotbah Jesus enda sangat menarik, sebab enda guna memotivasi kalak si mbegiken Kata Dibata tupung paksa si e bage pe kita i bas paksa genduari, uga kehadiren selaku anak-anak Dibata banci min mereken dampak, mereken nanam ku sekelewetna. E maka guna mpebagesi teks enda, iakap kami perlu sieteh lebe konteks ntah pe latar belakang si terjadi tupung paksa si e, maka Yesus perlu ngerana kerna sira ras terang. Bagi enggo sibegiken ndai ras-ras i bas bahan perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Si pertama lebe, si perlu sieteh ras-ras, maka tupung paksa si e, kalak Israel sangana ijajah kerajaan Romawi. E maka erkite-kiteken kalak Israel enda italuken oleh kerajaan Romawi, maka lit pengarapen i bas kalak Israel gelah reh min segera Mesias, tokoh si mulahi kalak Israel i bas penjajahen Romawi nari. Jadi secara politis iarapken kalak Israel kerehen Mesias e, e me kap kerehen si membebasken, si mulahi bangsa enda i bas jajahen Romawi nari. Pengarapen si e lit iarapkenna i bas Yesus, adi kin memang Yesus e Mesias, bagem iarapken kalak Israel. Tapi i bas faktana la bage. E makana situasi kalak enda i bas jajahen Romawi erbahanca terjadi krisis identitas. Terjadi krisis identitas, lanai lit kepercayaan diri i bas kalak Israel. Banci sibayangken kalak si enggo bene identitasna, e banci jadi lanai lit semangatna guna ndalani wari-wari kegeluhenna. E maka guna mpekeke semangat kalak Israel mulihi, adi sinen kari Matius pasal 1, i je ituriken kerna terombo Yesus Kristus. Turi-turin kerna sejarah bangsa Israel. Gelah alu litna turi-turin enda, i je keke mulihi semangat kalak Israel i bas identitasna. Ndai, erkiteken kalak enda ijajah oleh kerajaan Romawi, menam enggo bene identitasna. Enggo iakapna kalak enda lanai lit bangsa kai pe dibandingken ras Romawi si menjajah ia. Tapi alu litna terombo kerna Yesus Kristus i bas Matius pasal 1, i je Kata Dibata ningetken kerna kalak Israel, maka kalak enda memiliki identitas. Si peduaken, Injil Matius enda secara khusus kal itujuken man kalak Jahudi. E maka Injil Matius enda isuratken i bas cakap Hebrew ntah pe bahasa Ibrani. Memang tentu Injil Matius enda pe berlaku secara umum man kerina manusia. Tapi erkite-kiteken enda itulis i bas bahasa Jahudi, bahasa Ibrani, maka situhuna enda itujuken khusus kal tangtangna e me kap man kalak Yahudi. Bagi ndai enggo isingetken kami si arah lebe, pengarapen kalak Jahudi Gelah reh min Mesias. Tapi si reh e Yesus Kristus. Labo bagi Mesias si niarapkenna, Mesias si secara politis membebasken kalak Israel. E makana kecewa kalak Jahudi nandangi kerehen Yesus Kristus. Labo nterem kalak Jahudi si nggit ngaloken Yesus Kristus. Sebab labo bagi si iarapkenna kerehen Yesus Kristus e. Erdandanken si maka kalak Jahudi si enggo ngaloken Yesus, tersingkir ia i bas komunitas kalak Jahudi sendiri. Ndai kalak Jahudi secara komunal, secara besar, la teralokenca Yesus Kristus e sebagai Mesias. Piga-piga kalak Jahudi nggit ngaloken Yesus. E makana kalak si ngaloken Yesus sebagai Mesias, sebagai Juru Selamat, enda tersingkir i bas komunitasna sendiri. E makana kalak Jahudi si enggo tek man Yesus, mbue ngenanami kiniseran tupung paksa si e. Banci sinen i bas Injil Matius sendiri pe ituriken i je, uga Herodes membunuh anak-anak si kitik denga. Bahkan Yesus pe seh ngungsi ku Mesir erkite-kiteken bagi si enggo isingetken ndai. Faktana ngataken maka kalak Jahudi si enggo tek man Jesus Kristus tupung paksa si e ngenanami kiniseran. Termasuk salah sada e me kap Johanes Pembaptis si ibunuh. Bagi si teras-ras ibunuh ia takalna itek-tek bage lepas dari tubuhna, bagem kiniseran si inanami oleh kalak Kristen tupung paksa si e. Jadi, banci sibayangken kalak Jahudi si enggo ngaloken Kristus sebagai Mesias ras Juru Selamat, enda hanya komunitas kecil ngenca i je. Labo kelompok yang besar, tapi kelompok yang kecil. Jadi berlatar belakang si e me, adi teks enda Yesus ngerana kerna sira ras terang, sangat tepat sekali bas enda. Genduari mari sinen terdauhen kerna teks enda. Sekali nari singetken kami, maka enda merupakan bagian dari pengajaran Jesus, sekaligus pemotivasian i bas Jesus man kalak si nterem si enggo ngikutken ia, ngaloken pengajaren si enggo isehken Jesus Kristus. E makana khotbah ia i datas uruk, bagian PJJ-nta sekali enda, bagian dari khotbah Jesus i datas uruk ndai. Penungkunenna genduari, engkai Jesus maka perlu mereken motivasi ras penegasen man kalak si enggo ngaloken Berita Si Meriah? Kai tujunna maka Jesus perlu mereken penegasen, mereken motivasi man kalak si enggo ngaloken Berita Si Meriah e? Pertama lebe, erkite-kiteken identitas kalak si tek e arus tetap jelas. Aminna terjadi gejolak i tengah-tengah kegeluhen enda, identitasta e harus tetap jelas i bas enda. Zaman banci saja berubah, zaman banci saja terjadi erbagai-bagai macam i je situasi, identitasta tetap jelas. Termasuk misalnya genduari kita menghadapi COVID-19. Ini banci erbahanca kita bene identitasta adi la paguh kinitekenta i bas enda. Bayangkenndu kita enggo 1 tahun 4 bulan, ya, peribadatenta pe song-song kita banci ku gereja, song-song ka live streaming, song-song ka harus ka i rumah kita. Banci menggoncangken kita. Si erbahanca identitasta pe banci lanai jelas i bas enda. Ate Tuhan, kai pe si terjadi i bas doni enda, identitasta harus tetap jelas. Identitasta. Sebab kai? Sebab alu lit identitasta e me maka banci kita enda mereken pengaruh ku sekelewetta. Alu litna identitasta enda me maka banci kita mereken kontribusi. Alu litna identitasta e me maka banci kita kedungena iperhitungken kalak. Adi lang, la lit gunana kita i bas enda. E makana guna mempermudah Gelah banci terantusi kita kerna uga kin pentingna identitas si mempengaruhi, iban Yesus me anding-andingen, iban Yesus me gambaran perumpaman desken sira ras terang i bas enda. Engkai maka enda ipake Yesus? Sebab enda merupakan contoh yang sederhana bagi sira ras terang. Enda contoh yang sederhana, kari banci terdauhen si nen i je. Si peduaken, engkai maka enda perlu isehken Yesus? Karena mekatep denga kita rusur mempersoalken persoalan mayoritas ras minoritas si paling utama. Maka banci kita mereken peran, banci kita mereken kontribusi, banci kita mereken pengaruh, adi kita mayoritas, kelompok besar. Tapi adi kelompok kecil kita, siakap tempa-tempa kita enda la lit gegehna, tempa-tempa la lit pengaruh si banci silakoken i bas enda. Seolah-olah adi kita kelompok kecil ngenca, la kita banci bermakna, la banci kita berfungsi, la kita banci mereken kontribusi si mempengaruhi ku sekelewetta. Faktana, labo soal mayoritas minoritas menentukan pengaruh atau pe kontribusi. Tapi uga kita banci menyatakan makna kehadirenta i tengah-tengah sekelewetta, e nge si paling utama i bas enda. E makana ipake Yesus dua gambaren, sira ras terang. Enda menarik. Sira, maka banci ia bernilai, justru ia labo perlu buen asangken si isiraina. Adi enggo ia buen asangken si isiraina, banci lanai bo teridah ia i bas e. Gulen, maka banci ernanam erkite-kiteken lit sirana i je. Gulen ndai lebih buen asangken sira. Sira e justru maka banci ia erguna harus itamaken ku bas gulen, melengas ia. I je makana ia banci mereken pengaruh. Sira sesuatu yang tidak kelihatan, tapi dia bisa dirasakan. Kehadiren kalak si erkiniteken pe banci bage. Secara jumlah labo kita mbue, secara jumlah labo kita mbelin, tapi la pe kita mbue ntah pe mbelin, kita banci mereken pengaruh i bas enda. Enda si menarik i bas enda. Nah, bagi si teras-ras, kai guna sira? Guna sira melala macamna. Banci mereken nanam ntah pe rasa, banci jadi pengawet, banci jadi pemurni, banci ka jadi tambar, obat, ras si debanna. Jadi banci bayangkenndu, dia sesuatu yang kecil, yang la teridah, adi enggo itamaken ku ja ia, tapi dia memberikan pengaruh yang luar biasa i bas enda. Jadi enda ate Tuhan Yesus ngataken man ajaranNa, bage min kam nina. Lo perlu kam harus mbue, labo perlu kam harus nterem, tapi adi la kam lit gunana memberikan pengaruh ku sekelewetndu, la lit gunana. Tapi sitik pe kam, bahkan mungkin la teridah pe, tapi kam tetap banci mereken pengaruh i bas enda. Kadangkala adi sira idah la iperhitungken, justru la idah, la lit nanamna, la kap erguna gulen enda nina, la lit sirana nina. Bayangkenndu min, mis tergejap kal i je. Kai pe si ban sitanggerken gulen, gulen-gulen tah pangan kai, la lit kenca sira i je. Kerina nge kalak pasti akan mengeluh, berkomentar yang negatif dalam pengertian labo meriah ukurna i bas enda. Sira labo meherga secara angka rupiah, la meherga e. Kubayangken bicara meherga kal sira, ntah enggo latih kal siakap pe. Sira la meherga. Tapi la pe ia ergana dari angka, tapi ergana dari fungsinya. Di sana dia nilainya i bas enda. Enda poin si pertama. Si peduaken, iban Jesus perumpamaan andingen si peduaken, e mekap terang. Ini menarik, terbalik dengan sira. Sira ndai, ia la idah. Genduari terang ngerana si idah. Bahkan ndai ikataken terang e arus itamaken i datas, la banci itamaken i bas tumba, i teruh gantang, la banci, arus ia i datas. I datas ia. Kadangkala kalak si tek e perlu nge i datas, perlu nge lit jabatenna, perlu nge lit kekuasanna. Tapi labo e sebagai tujuan, e sebagai alat. Tujunna adalah tetap bagaimana dia bisa memberikan pengaruh. Uga ia banci mereken terang ku sekelewetna, menerangi sekelewetna. Uga gelapna pe sekelewet e, tapi adi ipegara terang, mis nge lit perubahenna i je. Ertina kai? Kehadiran kalak si tek, kehadiran anak-anak Tuhan diharapkan bisa memberikan pengaruh yang mengubah situasi i bas gelap menjadi terang i bas enda. Jadi situhuna meriah kal ukurta adi lit anak-anak Dibata yang terangkat. Ya. Aku kuinget bahan khotbah minggu enda nina i bas Ulangan ya, Ulangan 28 adi siinget minggu enda ndai, bahwa kita akan menjadi kepala bukan menjadi ekor. Siinget e. Ya, ayat ke-13 kalau nggak salah itu, Ulangan 28 ayat 13, kamu akan menjadi kepala bukan menjadi ekor. Tapi situhuna maksudna e bagaimana kita bisa memberikan pengaruh. Bukan soal jabatan itu yang paling tinggi, tapi pengaruhta e nge si paling penting i bas enda. Jadi kai pe jabatenta, misalna, kam sebagai kepala i bas kantorndu, pakaiken e guna mereken pengaruh yang luar biasa. Kam sebagai pengurus i bas sada organisasi, pakaiken si e guna memajuken organisasi e. Bukan menjadi bos, bukan menjadi komandan yang gila dipuji, gila dihormati, bukan itu. Tapi uga mereken pengaruh i bas enda. Bagi terang ndai, ia mereken pengaruh i bas enda. Ini yang harus dilakukan. Jadi kadangkala kalak si tek e bisa tidak kelihatan, tapi bisa memberikan pengaruh. Kadangkala tidak perlu kelihatan, tapi bisa memberikan dampak yang luar biasa. Tapi pada bidang lain, perlu kita teridah i je, kesempatan e, pakaiken si e. Pakaiken si e guna mempengaruhi i bas enda. Pakaiken si e. Apalagi misalnya i bas sada kesempatan, kita ka kerina i je, ma harusna erjilena min ndai. Adi nterem kita i je, kita ka banci ras-ras mpekenakenca, pehulikenca i bas enda. Enda me si iarapken Yesus i bas ajar-ajar nari. Berikutna, sira ras terang enda lanai meherga, erkiteken lanai ia berfungsi sue ras cibalna. Erganta e me kap ketika kita bisa memberikan sesuatu yang berguna ku sekelewetta. I jem makna kehadiran kita sebagai kalak si erkiniteken. Jadi nilainta i je labo soal ganjangna pangkat, erta mbue ras debanna, lang. Tapi bagaimana kita bisa berkontribusi. I je makana kita iperhitungken kalak. I jem kita ibutuhken kalak i bas enda. Aku kuinget sejarah mula-mula negara Republik Indonesia enda pajek. Labo melala tokoh kalak Kristen si je berperan, piga-piga. Tapi piga kalak pe ia bisa memberikan pengaruh yang luar biasa tupung paksa si e. Pengaruh yang luar biasa. Contohnya Yohanes Leimena. Waktu sanga si e, dia menjadi tokoh yang sangat penting di negeri enda waktu mulai berdiri Republik Indonesia. Kita labo nterem, tapi dia bisa memberikan pengaruh. Ertina kai? I jem kalak ngergaken kita i bas enda. Jadi enda me si perlu si tegasken i bas kegeluhenta. Nah, genduari kai enda banci sihubungken ras temanta i bas minggu enda bahan perpulungen jabu-jabunta. Temanta sekali enda, sira ras terang doni enda ikaitken ku bas gereja. Pertama lebe, kai kin gereja e? Gereja e me kalak si enggo ipilih. Berarti gereja e labo institusi paling utama, tapi orang percaya itu, itulah gereja. Kalak si enggo ipilih, si enggo iserapken Dibata, i bas si nterem nari, i bas doni si gelap. Itulah gereja. Jadi, gereja itu adalah orang yang sudah dipisahkan. Sudah dipisahkan dari dunia yang gelap enda, tapi sekaligus ia pe iutus mulihi ku bas doni si gelap, gelah banci mereken pengaruh ras manfaat i bas doni si gelap e. Pertanyaanna gundari, enggo bagenda mbuena gereja, Seberapa besar gereja mempengaruhi yang ada di sekitar kita. Ya, kadangkala kita bangga dengan banyaknya gedung-gedung gereja berdiri, tapi la kita mereken dampak ku sekelewetta. Atau bangga kal kita melala jumlahta kalak Kristen i bas kantong-kantong tertentu, i bas komunitas-komunitas tertentu, tapi la lit bedana ras ingan-ingan si deban kita. Bahkan mungkin ingan si deban jilen ka asangken kita i bas ia. Harusna la bage. Harusna gereja, kehadiran gereja e itu harus memberikan dampak, memberikan pengaruh yang lebih baik. I ja ia tading i bas enda. Itu yang harus dilihat i bas enda. Jadi dampak e harus lit. Ya, contoh ya, secara fisik ya, aku terus terang, kehadiran gereja GBKP Tiga Baru memberikan tambahan secara, apa ya, secara keindahan untuk Kabanjahe pasti. Ya, karena gedung ini sudah bagus, saya bangga juga. Gedung ini memberikan, apa ya namanya, nilai bagi kota Kabanjahe ini menjadi tambah. Ada bangunan yang katakan cukup baik. Ini seh i je enggo mejile. Tapi sebagai gereja kita nae, labo gedungna, bagaimana mempengaruhi ku sekelewetta? Uga kita mereken pengaruh ku sekelewetta i bas enda. Contohna gundari, gundari enda sangat meningkat kal COVID-19 i Tanah Karo, ya, sangat meningkat. Bahkan bukan di Karo saja, tapi di seluruh Indonesia, di Jakarta dan sebagainya. Apakah dengan adanya COVID-19 ini semakin nampak peran gereja menunjukkan bagaimana dia hadir di tengah-tengah dunia yang sedang berhadapan, bergumul dengan masalah COVID-19 ini? Ini yang harus kita bangun i bas enda. Ya. Piga-piga gereja si Jawa teman-temanta erkite-kiteken kapasitas rumah sakit enggo dem, gereja pun dipakai untuk tempat-tempat shelter-shelter untuk COVID-19. Karena kapasitas gedung sudah padat, hampir 100%, sehingga dibutuhkan tempat isolasi mandiri dan gedung-gedung gereja itu dipakai i bas enda. Ini sesuatu yang indah sekali. Kita tinggal di Kabanjahe lenga seh i je, tapi banyak warga sekarang yang isolasi mandiri. Mereka tidak bisa keluar, mereka tidak bisa beraktivitas. Bagaimana gereja membantu nampati teman-temanta isolasi mandiri? Tapi faktana, mon-mon, adi lit kalak kena COVID, yang kita cakapkan mah, "I ja nge ia kena, engkai maka kam kena? Ise nge erbanca?" Bage percakapan kita, bukan kai banci kusampati teman, kai si banci kuban gelah kam tetap megegeh i bas enda. Yang kita bicarakan selalu, kenapa dia bisa kena, di mana dia kena. Justru persoalannya yang selalu kita besarkan, bukan jalan keluarnya kita harus tangani i bas enda. Ini kuakap harus kita kasih contoh. Aku i jem prihatin kami, aku GBKP Kabanjahe Kota, sada sektor kami i Pardis, PJJ Pardis, piga genduari anggota kami kena COVID dan harus isolasi mandiri. Kami dorong terus semua orang ambil bagian untuk memfasilitasi setiap hari mengirim makanan peganci-ganci i bas enda. Itu yang baik. Daripada membicarakan i ja ia kena ras debanna, kurang kin ia patuh si, itu tidak perlu lagi yang penting. Yang penting adalah apa yang bisa kita berikan kontribusi kita i je. Kuakap i jem peran gereja harus lit si cidahken i bas enda. Pengarapenta GBKP Tiga Baru enda pe banci mempelopori si. Ya, banci mempelopori sa i bas enda. Si terakhir, aminna keberadaanta mekatep itolak. Bagi ndai enggo siingetken latar belakang bahwa kehadiran Kristus sebagai Mesias pe itolak kalak Jahudi. Bahkan komunitas kalak si tek mengalami penganiayaan. Tapi identitasta selaku gereja la banci benai. Ertina kai? Kita sekarang menghadapi situasi yang nggak jelas sekarang. Tapi iman kita harus semakin jelas. Itu yang penting. Sebab arahna gundari petana langa sieteh enda. Contoh enda, genduari berlakukan PPKM. Piga-piga kota, tanggal 20. Ndai kudat ka informasi dari media sosial mungkin diperpanjang. Karena situasi masih terus meningkat. Mungkin sampai ke awal Agustus pun i bas enda. Nggak jelas. Tapi identitasta e harus i je semakin jelas. Kita tunjukkan identitasta e semakin jelas i bas enda. Ini yang harus kita bangun i bas enda. Nah, kadangkala kita tergoda menjadi sama dengan dunia ini. Tidak lagi nampak i je identitas gereja ndai. Jadi sekalenda mari sinen. Kehadiran gereja e harus kehadiran yang menunjukkan identitas yang berbeda, tapi perbedaannya dalam rangka dia memberikan kontribusi manfaat yang besar, pengaruh yang besar ku sekelewetta. Jadi enda me bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, alu bage kita sebagai gereja, kalak si tek si enggo ngaloken pekerjaan Kristus, kita terus terdorong guna beritaken Kabar Baik ku sekelewetta, mereken pengaruh, ncidahken sesuatu yang berguna ku sekelewetta. Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin. Ras kita ertoto, sekaligus kita ertoto kerna pertoton syafaat. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, enggo ibegiken kami kataNdu, janah kemahenNdu pe enggo petangkas kataNdu enda. I tengah-tengah doni si genduari bergumul nandangi COVID-19, nandangi arah kegeluhen kami si lanai terpetaken kami. I je pendilo man kami sebagai gereja, gelah tetap kami banci encidahken makna kehadiren kami i tengah-tengah doni enda. Enggo Kam ngerana alu mereken andingen bagi sira ras terang, si mereken dampak si luar biasa ku sekelewetna. Bagem sura-sura Tuhan nandangi kami gerejaNdu, nandangi kalak si tek man Kam. Gelah banci kami mereken pengaruh, manfaat si erguna man sekelewet kami. Aminna kami komunitas si kitik ngenca, tapi kami banci mereken pengaruh si luar biasa mbelin ku sekelewet kami. SampatiNdu kami kerinana, Tuhan. Aminna mbue perbeben-perbeben i je, mekatep kami la iperhitungken, mekatep kami mengalami kiniseran pe. Tapi situhuna adi kami tetap banci ncidahken identitas kami selaku terang, selaku sira ras terang doni enda, maka kedungenna sekelewet kami e tetap nggejapken kerna makna kehadiren kami. Pengaruh kami mbelin kal guna sekelewet kami. Pasu-pasuNdu kerina ngawani perpulungen gereja GBKP, secara khusus GBKP Tiga Baru enda, gelah banci kami jadi sira ras terang i tengah-tengah sekelewet kami, si mempengaruhi, si erguna, mereken nanam, mereken kontribusi si mabai kiniulin ku sekelewet kami. Tuhan, i bas paksa enda inget kami kerna kekelengen kami keluarga Nande Sri Gika si sangana erceda ate. Erkite-kiteken Bapa i tengah-tengah jabu si enggo leben ngadap man baNdu. PengasupNdu kekelengen kami Nande Sri Gika i bas ngaloken keadaan enda. Tuhu mberat, sebab ia me genduari jadi bapa, jadi nande i tengah-tengah jabu. SampatiNdu dingen pengasupNdu ia, Tuhan. Janah kerina pe anak-anak keluarga saling pegegehi sada ras debanna. Aminna lanai i je bapa i tengah-tengah jabu, tapi tetap igejapkenna kuasa ras keleng ate Tuhan maler ku tengah-tengah jabuna, ku tengah-tengah kegeluhenna. Alu bage Tuhan, keluarga si sangana erceda ate enda, bagi remang erpagi-pagi nese-nese sitik, bagem pengarapen kami kerna kecedan atena pe alu manjar-anjar, kedungenna banci teralokenca. SampatiNdu dingen pegegehiNdu ia, Tuhan, gelah tetap ia megegeh i bas Kam. Jenari la lupa kami ertoto kerna kekelengen kami, Nora Pendeta Immanuel Perangin-angin beru Sinuhaji. Kerna kesehatan nora kami enda, terus totoken kami, Tuhan. SampatiNdu nora kami enda, ipegegehiNdu ia, Tuhan. Semangat tetap ia i bas ndalani wari-wari kegeluhenna, aminna ia harus menghadapi situasi kesehatenna. Ku bas tanNdu endesken kami. Tanda sengget i bas Kam nari tetap iarapken kami. Sebab secara medis enggo ibaba kami secara maksimal. Tentu kuasa Dibata erdahin masu-masu kerina upaya-upaya pengobaten si nilakoken. Man pandita pe ras anak-anak berekenNdu kesabaren i bas ngadep-ngadep nande si sangana kurang sehat. Maka kerina perhatian keluarga si nibereken pe enda banci jadi tambar si erbahanca keluarga pe tetap ersada arih guna ngkelengi nora kami si sangana i bas proses pengobaten. Kekelengen kami Bapa Yabes si sangana terpapar Covid, enda pe totoken kami, Tuhan. Semangat tetap ia. Covid enda enggo secara umum ngkenai doni enda. E makana tetap semangat. I bas proses pengobaten si nidalani, Tuhan si masu-masusa. Tuhan campur tangan i bas enda. Gelah arah e Tuhan, kekelengen kami enda pe banci madan i bas penakitna nari. Tuhan si masu-masu upaya-upaya pengobaten si nilakoken pe i bas enda. Ertoto kami kerna situasi bangsa ras negara kami termasuk doni enda menghadapi Covid-19. I ja i bas paksa genduari tren menaik terus denga, Tuhan. Situasi berat terjadi tengah-tengah bangsa ras negara kami. Maka pemerintahen pe ngelakoken PPKM, gelah ula terjadi penyebaren Covid-19 enda lebih luas. Banci min tertekan penyebaren Covid-19. Kalak si terpapar makin tertekan i bas enda. Lanai erbuina, bage pengarapen kami. Pasu-pasuNdu Tuhan gelah piga-piga wari ku lebe enda, situasi lebih baik banci terwujud i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Bujur Bapa, kerina perbeben-perbeben teman-teman kami i bas inganna masing-masing, sekalak-sekalak, pasti lit Tuhan campur tan, pegegehiNdu ia kerinana. Gelah tetap ia megegeh i bas Kam, i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna. Bujur Bapa, bagenda me kerina pertoton kami enda. Isehken kami man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi la min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bujur ninta man Tuhan, PJJ online-ta enggo erdalan alu mehuli, isehken runggun pe man banta kerina ngawan perpulungen, gelah banci silakoken i tengah-tengah jabunta perpulungen jabu-jabunta. Bujur.